Awe ta un dia kaminda ku e yunan di segunda, tersera i kuarta generashon di e portuguesnan ku a nase na Aruba ta rekordá ku sesenta aña pasá e promé selebrashon di Dia di Camus a tuma lugar aki na Aruba dilanti Statua Wilhelmina. E tempu ei kaminda ku mester a invitá gezaghebber i diputado. Awe nos ta papia di gobernador, minister komo tambe di parlamentarionan, pero nos no mag lubidá Di unda nos herencia ta bin, di unda nos raisnan ku ta bin. Anto nos tin a keda recorda esaki tur aña pa caminda nos ta reuni, trece e musica folklorico, e cuminda, e celebracion, e baile, e trahe folklorico, pa asina recorda nos hendenan di nos bin, pero al mismo tiempo duna Aruba un tiki di nos di nos musica, di nos cultura y bisa Aruba danki pa permiti nos ta parti di e poblacion aki, un pais cu nos a nace aki y bira ta stima, pero nos nos no ta olbida di unda nos ta bin. Nos tin cu recorda di unda nos ta bin y mustra e otro culturanan cu nos ta respeta e cultura di Aruba, pero nos ta convivi cu nan y duna nan, mustra nan y biba cu nan nos cultura. Un bia pa aña nos ta reconoce di unda nos hendenan a bin, di unda nos cultura ta y nos no mag lubida esey. E resto di aña nos ta biba cu cultura di Aruba, nos ta biba cu e pais di Aruba, pero no lubida di unda nos raiznan ta.